Bangladesh ki Shaknairaba Ayiba A.K. Sheram da Literary Award Lanthokpaga Loinana Indo-Bangla Manipuri Poets Meet HAYENG TRIPURADA PANGTHOKLAGANI Patriotic Writers Forum PAWF Manipur amadi Tripura branch na senduna HAYENG nungchil pung manga taba matamda Agartala Press Club Tripurada PANGTHOKADORI For Dr. Thiam Suresh Literary Award 2026 Lanthokpa amadi Indo-Bangla Manipuri Poets Meet 2026 ta athoiba mitunglen oina sarugyaba lakiba Langthabal Assembly Constituency gi MLA Karam Sham ngasi nungthil Agartala Airport ta PAWF Tripura gi thomi singna harau teram na okhri Ningsing bayabadi thoramasi sarug yanabagi damak Dr. Thiam Suresh Literary Award 2026 ki awardee Bangladesh ki Shaknairaba Ayiba A.K. Sheram Manipuri Library and Research Center Bangladesh ki founder su oiribi Bangladesh lepak ki Shaknairaba Ayibi Anju Ayekpam amadi Center asigi director Ayekpam Bimol su Agartala da thumkhri MLA Karam Shambu harauna taramna opagi thoramadudha PAWF Tripura branch ki president Khatrimayum Madhabi, Founder President Gurumayum Biblab Sharma, Assistant Secretary Sarit Ahongsangbam Laina Takilambam Amadi, Publicity Secretary Anupam Sijagurumayumna Su Sarugyaki.